Шуьри тӀехь кхехкина газдан чохь кад юккъе а хӀоттина, хӀоранна а шен-шен Ӏаг белира тхан нанас. Бисмилла а даьккхи, хӀума яа шайна аьлла. Со вукхахьа велира ца юуш. Ахьа хӀунда ца йо, хӀун хилла хьуна? — хаьттира нанас. Суна цаьрца яа ца лаьа, суна сайна беза кад, — жоп делира ас. Суна тӀе куьг а хьаькхна, хьаста а хьаьстина, юха элира цо: «Вало, цаьрца яа хӀума, йиш-вешица цхьаьна юуш меза ма хуьлу юург», — аьлла. Со юха а сайн лаам тӀе гӀертара. ТӀаккха реза цо схьа а хьажийна: «Вало, тӀехила, кхуьур ву хьо, и кад а кхочур бу хьуна хьайна», — аьлла, дехьаелира иза. Со тӀаккха а юучунна тӀе ца гӀоьртуш, сайн амал соьцура. Гарзанаш юуш Ӏаш йолу сол жима йиша а, ас ши ваша а ненан дӀа а хьажийна, тӀаккха соьга схьахьажира, суна реза доцуш. Цунна тидам хилла яра церан. Со ненан дӀахьаьжча, бӀаьргах долу хиш дӀадохуш хийтира суна и. Со бахьана долуш цунна бӀаьргах хи даьлла эхь хетта, кхин вист а ца хуьлуш, тӀе а хилла, хӀума йиира ас. Цул тӀаьхьа и тхан ненан бӀаьргах даьлла хи дага а догӀуш, вовшах ца хелуш, мерза хан яьккхира оха цхьаьна, аьлла, дийцира дас шен доьзална. ТӀаккха доьзалехь цхьаммо хаьттира: «Дада, хӀунда йилхинера иза? Кхин кад бацара цунна хьуна газанаш йотта?» Кедаш дуккха а дара. Цу цхьана кедехь йиш-вашас вовшах оьцуш йолчу марзонан чам суна ца бевзарна кхоьруш хиллера иза. «ТӀаккха хьуна бевзира и чам?» «Бевзира. Дера бевзира», — аьлла, цхьана сурт тӀе хьуьйжуш санна, бесачу пене хьуьйжуш сецира иза. «Терий хьуна и чам, дада?» — хаьттира дина кӀанта юха а. Дас жоп делира: «Йиш-вешица цхьана кедехь Ӏожаллина кхача бан ваххал тайра суна и чам», — элира воккха стага, цул тӀаьхьа тӀетуьйхира: «Делахь а, къаста ца гӀиртича а замано къастош хилла. Цхьана шена битуш хилла и кад а, тхан нанас ма-боххара, хӀетахь суна моьттура, цхьа тхайн нана бен цуьнан ден-ненан доьзал кхин хилла бац. Миска иза хилла яра-кх, ша ца Ӏийсина, хӀинца со санна», — аьлла, тӀаьхьа а ваьлла, вилхира воккха стаг. Байта ма лаьа-кх хьо, дуьне. Байта ма лаьа-кх, боху шен йиш-вешица цхьаьна ша кхача беана кад мара а къуьйлуш. Доьзал кхийтира йиш-вешина юкъерчу гергарлонал мерза а, кхин марзо хилуш ца хиларх.